Dedico esto a las madres que no manipulan a su esposo, a las madres que no manipulan a sus hijos, a las madres que no son alcohólicas ni drogadictas, a las madres que no se embarazaron por su seguridad financiera, a las madres que no crean traumas a sus hijos, a las madres que no se casaron otra vez por dinero cuando quedaron viudas, a las madres que no son egoístas y dejan ser independientes a sus hijos, a las madres que no tuvieron hijos por miedo a la soledad, a las madres que no forman hijos para ser caballeros blancos al servicio de otras mujeres, a las madres que no aconsejan a sus hijas de cómo aprovecharse del varón, a las madres que no se embarazaron para retener un hombre, a las madres que no difaman a su familia para limpiar su imagen, a las madres que no son infieles a su esposo, a las madres que no alejan de sus pasatiempos a su esposo, a las madres que no culpan de sus errores a sus hijos, a las madres que no amenazan con el divorcio a su esposo, a las madres que no chantajean a sus exparejas y les condicionan las visitas a sus hijos, a las madres que no ponen a sus hijos en contra de su padre, a las madres que no arruinan un matrimonio por calentura o inseguridades, a las madres que no lastiman el autoestima de sus hijos, a las madres que no pusieron en peligro a sus hijos por culpa de sus vicios y desórdenes emocionales, a las madres que no crean chismes y disputas familiares, a las madres que no alejan a su esposo de su familia, a las madres que no arruinaron un matrimonio de años por arrebatos, a las madres que no aburren a su esposo al verlo descansar en casa, a las madres que no esperaron amar a su esposo en vida y lloriquearon recién cuando falleció, a las madres que no se siguen viendo con un hombre del pasado, a las madres que no usaron el matrimonio para limpiar su oscuro pasado sexual y ahora ufanarse de señoras correctas, a las madres que no hacen infeliz la vida de su esposo, a las madres que no fingen amar a su familia por imponer una imagen de abnegación, a las madres que no vuelven a su marido el villano de la película ante sus hijos, a las madres que no hacen denuncias falsas, a las madres que no se burlan del marido y sus hijos conversando con sus amigas, a las madres que no son la mascota del marido y pide cosas que no merece, a las madres que no condicionan el sexo al esposo, a las madres que no dañan a las mascotas de sus hijos por venganza, a las madres que no minimizan los logros de su familia, a las madres que no envidian la juventud de sus hijas, a las madres que no crean disputas entre hermanos, a las madres que no traicionan, a las madres que no mienten, a las madres que no pisotean, a las madres que no limitan, a las madres que no fatigan emocionalmente, a las madres que no fingen enfermedades para manipular situaciones, a las madres que no esperan que el marido sea el único sostén económico, a las madres que no son holgazanas, a las madres que no son indiferentes, a las madres que no son parásitos, a las madres que no callan y aconsejan a sus hijos varones sobre otras mujeres, a las madres que no crean dependencia emocional en sus hijos, a las madres que no esperaron ver a su esposo en su lecho de muerte para recién cuidarlo, a las mujeres que hacen todo lo contrario, a pesar de todo, les doy las gracias, porque con su accionar nos muestran su putrefacta realidad. Dedico esto a todas esas madres de verdad que en cada generación son minoría y me hubiera gustado tener.